Sut ydych chi heno? Fel y gwyddoch chi, mi rydw i'n mwynhau gwneud pethau peryglus. Brwydro yn erbyn yr elfenna, gwneud yr anisgwyl fel cychwyn yng ngwaith heb gribo'n ngwallt, neu herio traffic warden drwy barcio ar ddwy linell felen. Ond mae'n rhaid i mi ddeud nad oes na ddim byd dwi wedi wneud gan gynnwys methu neidio hefo parasiwt yn llwyddiannus, yn cymharu â dewrder fy nhyd gyflwynydd, Catrin Beard. Be mae hi'n mynd i wneud? Dewch efo ni weld. Ac ar hyn o bryd mae Catrin yn cyflawni camp sydd erioed wedi cael ei chyflawni o'r blaen. Mae'n gwneud yr amhosifol, mae hi'n dringo Bryn Terfel. Dwi wrth droed Bryn ar rhywle i fyny fanna, mae Catrin Beard. Sut mae pethau ar hyn o bryd, Catrin? Wel, y gwyntog, Gwyn. Dwi newydd oed lawr o'i gesail o, ac roedd y gwynt yn gryf ofnadwy yn fanna. Y pryd ddarech chi gychwyn? Pryn hawn ddwy. Mi roedd yn rhaid mi dorri ffordd drwy'r blew ar ei goesaf o'i gyrraedd i ben glinio fo, jyst fel oedd hi'n tyllu, yna deffro'n gynnar a na'i byth anghofio'r olygfa wrth edrych i fyny gyfeiriad i folo. Anhygoel! Dim problema mawr hyd yn hyn ta. Na, ar wahân i gawod o ddandryff ac un ddamwain fach, mae popeth wedi mynd yn iawn. Wel, oedd hi'n ddamwain ddrwg? Nag oedd. Beth ddigwyddodd oedd hyn? O'n i wedi penderfynu mae'r ffordd orau i gyrraedd i ysgwydd o oedd llychio'r haff i fyny dros i glisto a thynnu fy hun i fyny, ond mi nes i lithro. Pa mor bell? Wel, wrth lwc, mi fachodd un o'r haffa yn ei focs y siorts o ac mi yfeilus i'n dyn a thynnu fy hun i fyny. A da chi'n iawn? Wel, dwi'n iawn, ond mae lais o wedi codi rhyw 2 octif. Wel, pob hwyl, Catrin, daliwch ati ar wsos nesaf mi fydda i'na. Trio croesi ar draws y gagendor mwyaf yng Nghymru, Ceg Sylwyn Thomas. Tan hynny felly, o droed y Bryn, nos da. Fi'n caru ffermwr cefnog o mynachlog ddi. Mae da fi fferma ffyrgu fach ac exar ddi. Mae'n hen y bydd Matthews law yn jiw. Mae'n a beth sydd yn bwysig a chyw a dan e bris sdim ans fod Will yn flir os oeddi Will yn filioner sdim blewyn ar i benne ma fi'n gwisgo'r cap sdim dan e yn i gege dim ond gyms a gap mae'r chwys dan i grise yn gwynt a'n gri fel seilage yn mis meddiol sdim ans da mi ma gyda Will galon wan nawr gryndwch nawr mae Willi yn romantis iawn i ddyn o'i oed tu ôl i'r siedni yn y cae neu yn y coed mae Willi sicari o hyd o hyd yn sioi llaner weth llyner ond yn best o bryd fy perfwr i fan chi er bod e just yn 93 Si iawn, Meryl Fach. Bron Cistela, Eirwen, Manchester House yn canu di Leila yn y karaoke nos adwn. Welech chi ar ôl yr adverts. O well y cyn oesau, drwy niwl y gorffennol,
fe ddaeth yn ôl. A'r tro yma, does na ddim dianc. Dim dianc rhag dialedd y gŵr ddaeth dros y gorwel. Fwy o'r un i ofni, fwy o'r un sy'n gwybod y rheolau a sut yw torri nhw. Fwy yw y cynghanefor. Bellach, does na'r un bardd gwlad i gynghanedd, yr un rhy gymwyr rhwydd, na'r un telynegwr yn ddiogel rhagdiol y cynghaneddor. Dydy hon ddim yn ffilm i'r gwangalon. Helo, Afanmer. O, helo, am Ranwen Hughes yma. Ie, jyst i ddweud mod i jyst a gorffen y gerdd, ynddo? Ie, mi fyddwn ni'n pos bydd cyntaf ori. Diolch yn fawr, ta-ta, Alan. Rwan ta. Roedd y gwynt yn y dail yn chwythu drwy'r coed. Disgynodd un ddeilen i'r llawr dan fy nhroed. O na! Nid ych chi? Ia! Y fi am Ranwen. O, oh, please, gadwch lonydd i mi. Dwi wedi trio sgwennu cynghanedd wirr. Dwi wedi bod i ddosbarthiadau nos hyd nod ond... Fe gawthoch chi chrybuddio. Dim cerddi di gynghanedd yw hanfon i unrhyw bathur. O, fe ddrae ddim. Fe fedd ei gynghanedd. Byddai fi yn gynghanedd. Na, bwch. Byth! Does na ddim dianc rhag y cynghaneddwr mewn steddfod yn eich ardal chi. Nawr! Mae'r tŵr ei fel yn ffaenc o Arlinid bach yn bron yn llai Yn achod nid leiddo Es pedwar ec Yn man a nid Sy'n fwy pwnt o gaerd Na pia Na gas na bor Ti fi paen I mef i mi Formidabl Med ge pari Simon Wel, ni ddim yn mynd i weidd un, ddwch chi, ond fi eisiau chi wybod achos taw hon yw'r rhaglen ola. Mae Kevin wedi gofyn i fi brodi fe. Nawr, sa'n siŵr os fi eisiau, hwarae teg dim ond ers 9 mlynedd ni me mas dan gli. Fi eisiau bod yn siŵr, chwel, os wedodd anti moli mae draelun, mae priodas yn debyg i'r budget. Chi'n gobeithio'r gore, ond chi'n disgwyl y gweitha. Reit, beth am gael bet gyda bet, dy fe? Ac yn awr, bet Mae'n braf cael cyflwyno rhaglen boblogaeth unwaith to. Ac odw, fi yn hoff o ddillad. Wel, na fe mae rhai pobl yn gwario ar geir, a rhai yn gwario ar y ddillad. Wi'n ceisio cyfuno'r ddoe. Ddoe, werthes i jumper a sgert a phrynu Porsche gyda'r arian. A sôn am hen fodelau, mae Danny Dair hen banger ar y cwis mae heno. O'r garej fawr yn Westminster. Sy'n llawn o hen groc sŵn llid. Rhowch groeso i Margaret Thatcher. Wel, mae'r model nesaf wrth i bod yn agor i bonet i chi gael clywed sŵn i fistons. A nawr, wrth i ni gyfarfod y cystadleidd olaf sy'n mynd i gael bet gyda bet. Vintage model a dim smotin o rŵd ond bod i'n exhausti tan bach yn sŵn llid. Wel, croeso ato ni, Maggie. Diol, chi'n beti, chi'n gwybod beth, Sbo. O, mae eisiau blisir cael bod ar y raglen hyn yng Nghymru rhywun i wedi etmygu ys o blynydde, Sbo. Bob amser yn disgwyl yn smart.
gwybod a bob amser yn hwylio sylw i'ch yn ei ddeudfa, sbo. Darllai sinigryw na sy'n da hi. O, dwi, sbo, fi'n fan mawr ohono chi, Betty, sbo. O, wel, diolch yn fawr i chi, ond dewch i ni wario'r gêm. Fe ofynon ni i'r gynulleidfa yn y stiwdio osod y dasg. Dyma'r bet, felly. Mae'n amhosibl i magu post siarad am hanner munud heb weid sbo. Mae'n amhosibl i magu post siarad am hanner munud heb weid sbo. Wel, nawr te. Beth amdani? Margaret? Wel, os ydych chi'n gofio. Na. Margaret Williams. Wel, dwi'n betio y medrau siarad am hanner munud heb ddeud sbo. A Margaret Thatcher, eich barn chi, sgwelwch yna? Wel, yn bersonol, fyddwn ni ddim wedi dewis Heseltine, ac yn sicr mae cael gwared ar Poltex gamgymeriad mawr. Nage, mae'n ddrwg da fi, Mrs Thatcher, eich barn chi am y bet, os gwelwch yna? Wel, mae hi'n fenyw fach benderfynol, ond ydw i ddim yn credu y bydd hi'n llwyddo i siarad am hanner munud heb ddweud sbol. Wel, a fe, Margaret yn beto y gall, magu pos siarad am funud heb ddweud sbol, a Margaret Thatcher yn beto yn erbyn. Reite, magu pos, mae'r amser yn dechrau nawr. Wel, well i fi ddechrau sbo? Wel, yn anffodus, Margaret, i chi wedi colli? Wel, o'n i'n meddwl y bysach chi wedi llwyddo, Maggie. Tydi anna'r munud ddim yn amser hir, nac di? Wel, nag yw, sbo! Ac felly, Margaret Thatcher, i chi wedi ennill? Ac os gae ddweud, mae hon yn fuddugoliaeth bwysig iawn, nid yn unig i mi'n bersonol, ond ei bolisiau y blaid geidwadol. Ers blynyddoedd bellach, rydyn ni yn y blaid geidwadol. Wel, dyna ni. Well, i ni weid. O stad. Sbol. Nawr, beta i bo gyda hi angharad mai rhywun diddorol. Iawn i siarad ag eto yr wythnos hyn. Sbo. Ioffach na beth we, good link. Wel, os fydda i chi, casglu stampiau, cadw colomeno, darlunio, garbio. Mae'r rhestr o wahanol hobiau yn ddiben draw. Ac os wyddwch chi am rywun gyda hobi anghyffredin, anfonwch ato ni. Felly, holi hobi pwy'n i heno. Wel, cerddor, darlledwr ac arweinydd Cwr Meifion Orffiws Treforys, Alwyn Humphries, sydd heno yn siarad â ni o'i ardd. Croeso ato ni, Alwyn. Diolch yn fawr. Ers faint ych chi wedi bod yn garddio te? Wel, ers i mi sylweddoli, gallwn ni drwy ddefnyddio'r llais, dwm, rhywiol yma sy'n gynnu. Mi gael bloda a llysiau i dyfu ac ymateb i mi. Fel mae'r canoedd sy'n gwrando ar Radio Cymru ar Bora Sul. Ie, wel, pwy fydde'n meddwl y bydde'n bosib i chi allu... Gael angos yn homatos i chi. Wel, cewch os chi moyn. O, domato. Mae dy ffurf yn berffaith, yn grwn, yn llym, yn lluniau. Rwy ti fel symffoni. Ti yw Thomas Hoggis a ti gwydir. O, tiw. Hi'n teimlo'n reit od. Edrychwch ar y tomato angharad. Dyma tydw i'n ei cael nhw i gochi. Sa chi'n licio clywed be fyddai'n dweud oedd o'r yw bob? O, dim diolch. Mae'r cucumbers ta. Na, ddim heno, diolch yn fawr i chi. Faint o gyfansoddwyr gwyddoch chi amdanyn nhw oedd yn ymddiddori mewn garddio? Wel, nifer y fawr. Mae sy'n fwy pryderth mewn gardd. Mae Grig, ac wrth gwrs fe wyddoch chi am Johann Sebastian. Mae fo'n dda iawn efo bloda. Ac mae pawb wedi clywed am order bach. Wel, oes cyfansoddwyr modern wedi cael symbyliad yn yr ardd? Be mae'r rhai ohonyn nhw'n wneud yn eisiadau gyda'r nos, dwi'n ei ddim. Ond mae William Mathias wrth i'n sgrifennu cyrsiwr to, i Lysia, ond dwi'n y teitl, Hen Wlad Fy Hadau.
Mewn tri symudiad, tatws, waro, amai. O lobsgows arferol, wrth gwrs. Wel, diolch yn fawr i chi, Alwyn, am siarad am eich hobi gyda ni heno. Gyda llaw, wy'n gallu clywed sŵn côr yn canu yn y cefndir. Ych côr chi, efe? O, naci. Côr meibion, Penderys. Fel tro fyddai'n mynd i'r ardd, mi fyddai'n chwarae record gan Penderys. Pam, felly? Wel, mae sŵn y côr yn dychryn y brain. Noswaith dda. Mae angwestau heno wedi amlygu hun ar y cae peldrod pan gollodd ei siorts unwaith mewn gêm gwpan yn erbyn Llanberis. Erbyn hyn, mae fe wedi cael lle yn hun John Elfed Jones, cadeirydd y Bwrdd Iaith. Ie, aelod diweddara'r Bwrdd Iaith yw seren tîm peldrod Bryn Coch, George Hughes. Hiya, fan. Nawr, Mr Hughes, siwt byddech chi'n esbonio beth yw swyddogaeth y Bwrdd Iaith yn y Gymru gyfoes? Fan. Beth yw gwaith y Bwrdd Iaith? O, oh, wel, mae'n rhwng teibl. Wel, dewch, Mr Hughes, pobl bwysig canolwod mewn siwtiau llwyd, swyddi breision yn cyfarfod nawr ac yn ymlaen am drafodaeth a phryd o fwyd ydy nhw. Na chi, a dyna beth yw pobl rhwng teibl fyd. Nawr, pan efynes i eich gwraig Sandra, beth oedd hi'n feddwl ar anrhydedd, fe ddwedodd hi nad oeddech chi ddim yn disgwyl dim byd. Flipinac! Gobeithio fe, dyn ni'n cysgu mewn separate beds ys mis, os dyn ni'n disgwyl mewn flippin' miracle. Pam ych chi'n credu eich bod chi wedi cael eich penodi? Penodi? Diwnaeth ar penalty? Nag yw, Mr Hughes, cael eich dewis. Pam ych chi'n credu eich bod chi wedi cael eich dewis? Achos fi'n flippin' siarad Cymraeg yn dw, a dwi'n cyrrynu'ch yn representio ordinary working folk yn dw. Mae yna gormod o toffi nôs gits o gwmys lein, dyn bobl fel fi be i wneud a beth i feddwl de. Wel rwan, dwi'n mynd i cael chans i mynegu barn fi a mae'r rhaid i dyn gwneud be mae'r rhaid i dyn gwneud. Anyway, mae John Elfed Jones yn gwbl blog. Nawr te, ar ba sail i chi'n gweud hynny? O, mae football supporter yn di. A nath o ddeud, os fydda i gael tickets iddo fo weld Bryn Coch yn chwara, naeth o dalu bil dŵr Sandra fi. A nes i ddeud efo John Murray de. Scratcha di cefn mi, a na i scratcha cefn chdi. Wel, ydych chi'n credu felly, Mr Hughes, y dyle pawb siarad yr iaith yn rhugl? Yn rhugl? Yn Bangor? Yn Swansea? Newport? Bob man? Definitely. Os ydych chi'n byw yn Cymru, de, siarad Cymraeg, de? Mae'n obvious. Shut in hell. Dwi'n flippin' joke, na di. Mr Hughes, ydych chi'n siŵr nad joke yw'r llythyr chi wedi dderbyn? Ei, mae fawr me. Gweld ywan. Rhanda wan, hoffem eich gwahodd i fod yn aelod o'r Bwrdd Iaith yn gywir, a wedyn mae pawb o round table di synio. Wel, allai weld y llythyr ddech chi, Mr Hughes? Odyn, maen nhw wedi arwyddo. John Elfed Jones, Reg Harris, Denzil ac Aileen Rhys, Jacob Ellis, T.L. Thomas a Dick Ashurst. Signed, sealed and delivered. Mae rhywun yn tynnu'ch cwrs chi, Mr Hughes. Pwy oedd yn byd i'r lle pen wnaethoch chi gynnig cael tocynnau i John Elfed Jones? O, lads, de. Wally Tex, y Sander, a Tad Sander, tîm, pam. Nage aelodau o'r Bwrdd Iaith sydd wedi arwyddo'r llythyr. Cast pobl y cwm i nhw. Mae'n siŵr bod hyn felly yn eich gwneud chi'n grac. Crac! Crac! Mae pwy bynnag nath hyn yn flippin' crac! Gradd nhw. Wally Tex, mae'n too much. Yr wythnos nesaf pwnc hollol wahanol, barddoniaeth, a ddylai beirdd Cymru roi mwy o dân yn ei barddoniaeth neu mwy o'i barddoniaeth yn y tân. Tân hynny felly, nos da. Mae ti fel sond? Ah, flippin' ec! No flippin' fe, nef ti dreifio man y drein cynni. Reit, na ni, jyst a bod. Dim ond un gan sydd ar ôl, fel maen nhw'n gweud. A mae disgwyl mawr wedi bod ma'n TV am hon ar sachu. Ond cynna, i moyn gweud diolch yn fawr iawn a fi'n serious fyd. Gobeithio fod y rhaglenni hyn wedi codi eich calon chi achos mae fe fi digon diflas fas fan yn diwe. A falle bod rhai ohonoch chi'n twmlo diflas achos bod chi'n mynd yn hyn.
Wel, cofiwch nawr beth wedodd Anti Mildred Medroelyn wrth i brawd oedd yn becso i fod e'n ddeugen oed. Wilfred wedodd i, falle bod ti wedi byw hanner nos yn parod, ond disgwyl arni fel un. Se ti'n geffil, se ti'n farw ers 15 mlynedd. Wel, diolch i chi am wylio. Reit de, can, mae disgwyl mawr i fod amdani. Mae fywyd i... Sorry! Ta prong! Na siom yna fe!